Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, aqwan wis yismawen, nettuɣal-d akken teẓram s lferḥ d ameqqran mkul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya, bac ad d-nawi kra isallen, u diɣenni ad d-nawi, ad d-nfek tagnit i wid yebɣan ad d-ikkin yid-neɣ, ad d-awin ṛṛay-nsen, ad d-fken tiktiwin-nsen ɣef wayen i d-iḍerrun, neɣ izemren ad d-ḍrun, neɣ ayen d-yeḍran fell-as. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka diɣen i kra n tegnatin, ça dépend pas de moi, akken qqaren, mačči d nekki kan, lmizan d nekk akked kunwi, ged ma teqwam, ged ma y a le répondant gar-aneɣ, ged ma tadwilt ad tecbeḥ, tadwilt ad tṭewwel. Donc, ass-akini ayen d-yerran lwelha imahat d la réaction n la JSK ɣef le communiqué-nni i d-yellan iḍelli, la Ligue de football professionnel, anda i tmenasi tirebbuyaɛ ara yuɣalen ar leqdic uqbel ma serrḥen srabes n baylek ad d-yili wayakini. Lmeɛna-s JSK, axaṭer d nettat kan i ixeddmen le stage ussan-agi deg Uqbu. Donc, ayakini i f ara d-nawi, l'essentiel n wass-akini, ad d-nawi ɣef wakini. Donc, la réaction n la JSK tella-d s ufus, ma nezmer ad d-nini akkagi, n win iheddren s yisem n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, wakini d Mass Ɛibud i d-ibedden di les médias un peu partout, yeǧǧaweb-d, da s tilifun, da iḥḍer-d tidwiyin, da, voilà, donc, yeǧǧaweb-d wid i t-isteqsan. Mass Ɛibud i d-yuɣalen en force di les médias, bac ad d-yawi nneḍra n la JSK. Mass Ɛibud, ass-akini nwala-t yekka-d di yiwet n tedwilt n ṛṛadyu tis snat, i d-yellan gar 10 armi d 11, i d-yettilin kul ass n lǧemɛa, yiwet n tedwilt imi qqaren Magazine Foot, i d-yettqeddim Mass Ayt Ɣerbi Muḥemmed, iǧaweb-d ɣef teɣzi n tsaɛet, iǧaweb-d ɣef yisallen akkit i t-isteqsa, yettwasteqsa Ɛibud, iǧaweb-d ɣef aṭas n temsal, u yenna-d llant leḥwayeǧ, bon, llant leḥwayeǧ ur d-yefki ara plus de détails, ur d-yessefham ara mliḥ, mais l'essentiel yewwi-t-id, iǧaweb-d, yenna-d amek yettwali tilufa, amek i d-ḍerrunt diɣenni tlufa. Ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, balak ad awen-id-nesɛeddi, ad awen-id-nesɛeddi un point neɣ une petite revue fell-as. U diɣenni nwala-t, nesla-yas di yiwet la chaîne n télévision, Lheddaf TV, diɣenni anda yettwasteqsa, iǧaweb-d s taɛrabt, xas akken llan tiswiɛin yettbeddal-as wawal s taɛrabt imi ara d-iǧaweb, meɛna iǧaweb-d, yenna-d ṛṛay-is diɣenni, yenna-d amek yettwali tilufa, amek yettwali la JSK tilufa. D acu yettwali la JSK ɛla ḥsab akken d-yenna donc di ṛṛadyu tis snat, yenna-d belli tamsalt-akini, le communiqué-akini i d-yeffɣen sɣur l'ALFP, yenna-d lḥaqiqa d la JSK qui est visée, xaṭer d nettat kan i yuɣalen ar leqdic. U tis snat, yenna-d amer d lebɣi, mačči akka ara d-yili la réaction n l'ALFP, amer d lebɣi ad d-ceyyɛen wid ara iwalin amek i tteddunt tlufa akken iwata deg Uqbu, anda ama di l'hôtel, ama di le terrain, anda qeddcen yimyuraren akked yisleɣmayen i d-ibedden ɣur-sen, ad walin belli c'est un exemple, normalement un bon exemple i d-tefka la JSK i trebbuyaɛ izemren ad uɣalent ad xedment akkagi, axaṭer ad ilint akka ciṭuḥ, akka kra n wagguren, un mois, 2 mois, ad d-ibin aṭas trebbuyaɛ ad sɛunt iɣeblan imeqqranen amek ara qablent le championnat, ama s ttawil les joueurs, ama s ttawil les moyens. Yewwi-d aṭas Mass Ɛibud Milud, yewwi-d ɣef la jeunesse, les jeunes joueurs i d-recruter la JSK, wid iruḥen, acu ɣef iruḥen. Malheureusement, la chaîne 2, akka imi ara tili une émission akka am takini, u ttɛawaden-as-id deg yiḍ, nṣaf n yiḍ, ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ttɛawaden-d i les émissions-nsen, mais ur sɛan ara ayen umi qqaren les podcasts, neɣ amek i s-qqaren, ttuɣ yisem-is, anda tzemreḍ ad, win yerratin l'émission i d-iɛeddan ṣṣbeḥ ɣef 10 armi d 11, yezmer ad tt-iwali di internet. Malheureusement, ur d-yelli ara wayakini. Nekkni nesla-yas-id, nekkes-d quelques extraits akkagi i nezmer ad awen-t-id-nesɛeddi. Justement, ad d-nesɛeddi d acu i d-newwi, le point de situation akkit l'émission akini. Nexdem-d une synthèse, les questions essentielles i d-yellan i Mass Ɛibud, ma tebɣam ad t-id-nesɛeddi akka tura, surfet-iyi, voilà, surfet-iyi, ur ẓriɣ ara ma ad d-yeffeɣ, ilaq ad t-id-nqeɛɛed. Voilà, ad t-id-nɛiwed, c'était une petite situation. Bɣiɣ ad t-id-nɛiwed akka en direct. Voilà. Non, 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 non. Surfet-iyi, surfet-iyi, ilaq ad nkadri mliḥ la vidéo bac ad nɛiwed ad awen-tt-id-nesɛeddi. Voilà. Ad nɛiwed ad awen-tt-id-nesɛeddi, ihi, la synthèse de l'émission akini i d-yellan di la radio, newwi-d kan l'essentiel. Bien sûr, on n'a pas le droit de nawi un maximum. Newwi-d l'essentiel n wayen i d-yenna Mass Ɛibud. Aslewt-d ihi dakini, surfet-iyi. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Voilà, allons-y. Problème, yeḍra-d un problème. Surfet-iyi, ad s-id-nɛiwed. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini n ddemma. Ass-akini, win iheddren s yisem terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, Mass Ɛibud Milud, yella-d d inebgi deg yiwet tedwilt i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa di 10 ar 11 di ṛṛadyu tis snat, iwumi qqaren Magazine Foot, u yettanimi Mass Ayt Ṛebbi Muḥemmed. D tagnit anda Mass Ɛibud Milud yewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen icudden ɣer leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Lmezwir yewwi-d ɣef le communiqué d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, anda i d-tḥedder, tenna-d, temmenasi-d tirebbuyaɛ ara yuɣalen ɣer leqdic mebla ma yella ttesriḥ sɣur ddewla, srabes n baylek, ayakini iban belli yeɛna la JSK, ɣef wayakini yenna-d amer d lebɣi la Ligue de football professionnel ad truḥ ad twali, ad tceyyeɛ une commission, ad walin amek itteddu leqdic deg Uqbu, anda i d-ittili le stage n la JSK ara idumen 12 wussan. Yenna-d amer lebɣi ad ruḥen ad walin amek tout est appliqué, bien appliqué, kulci yettɛedday akken iwata, u ahat d ayen ara yeǧǧen wiyaḍ, tirebbuyaɛ nniḍen ad qablent akka am la JSK tamsalt-akini, tuɣalin ɣer leqdic neɣ la reprise des entraînements. Yenna-d ad ilint tirebbuyaɛ ara yesɛun ttawilat, zemrent ad uɣalent, donc ad walint amek i tqeddec la JSK. Yessefhem-d amek l'hôtel ḥaca imyurar n la JSK i yellan dinna, amek deg unnar anda xeddmen les entraînements diɣenni ulac wi ikeččmen ar dinna, kullec tella lemḥadra ɣef, donc, les joueurs akken ma llan. Mass Ɛibud Milud diɣenni yewwi-d mbeɛd aya ɣef temsalt n la CAF, neɣ la Coupe de la Confédération Africaine de Football. Yewwi-d awal fell-as, ma tebɣam ad nsel i yiwen n l'extrait, d acu i d-yenna. Tura ma yella twalaḍ tasqamut-agi xedmen akkagi amezwaru akked wis sin, ahat twalaḍ acu yeḍran akk gar wis sin akked wis tlata, kul yiwen deg-sen iṭalab i wakken ad ilɛeb la Ligue des Champions. Ad ilɛeb la Ligue des Champions, xaṭer d tin i d-ittawin aṭas, yeɛni, tadrimt ma yella tleḥqeḍ ar yiwet n ddaraǧa, d tin i yesɛan cciɛa akter. Donc, nekni aql-aɣ deg umkan wis rebɛa. Xelqen-aneɣ-d yiwen n wugur, anida nenna-t-id, nebɣa ad sleɛben taqbuct di Lezzayer, taluɣa teḥbes. Am akken meḥsub gar taluɣa akked lkas, taqbuct-agi n Lezzayer, mačči kif kif, mačči tirebbuyaɛ, mačči kif kif, ddabex mačči kif kif, annar mačči kif kif, lɣaci mačči kif kif. Donc, quand ma d-tiniḍ compétition, moi, kini di compétition-agi, c'est même mlilen sin ixṣimen. Alors, ma yella taluɣa d sin ixṣimen, taqbuct n Lezzayer mačči d sin ixṣimen, ur ad fehmeɣ ddabex uḍar-agi n tmurt-nneɣ, la. Yuzzel wawal ula zemren ahat ad xedmen tirage au sort bac ad Ɛawed d lɛib, wallah lɛaḍim, yeɛni, xir lukan ad ɣ-kksen ad rnin deg umkan-a wala ad xedmen tacmat-agi. Di taggara, Mass Ɛibud Milud i d-yewwin ɣef aṭas n yeḥricen nniḍen, ad nsel i wayen d-yenna ɣef amek i s-qqaren le championnat n tmurt, amek ara turar aseggas-agi-nni la JSK, akked diɣenni tamsalt n tedrimt n la JSK, ma tesɛa ttawilat ad tqabel, wamek ara tqabel timsal ar zdat. Ad nsel i wayakini. Taluɣa, la JSK, leɛmer ur tesɛi ara l'objectif taluɣa. L'objectif, xas akka s ilmeẓyen, xas akka opération, akken i s-yenna winna, opération jeunesse, ulameɛna l'objectif la JSK yezga i wakken ad nili, akken qqaren tura snufan-aneɣ-d isem nniḍen, le podium, donc ad nili di le podium. Ma nuɣal-d ar dagi, ur nettfal ara iṭij s uɣerbal. Ulameɛna dagi ɣur-neɣ, tarbaɛt la JSK, ɛeṭṭlen ciṭṭaḥ idrimen i wakken ad kecmen sɣur les sponsors-agi, u yernu la JSK tettalas Ttarran-tt i la Ligue, ttarran-tt i winat-agi, les droits de TV, les droits-agi de iṣurdiyen n wigad akken la participation à la Coupe d'Afrique-nni iɛeddan, tout ça, annect-agi irkelli neḥwaǧ-iten ula d nekkni, axaṭer nekkni nesɛa ixeddamen, tarbaɛt la JSK, imyurar-agi, isleɣmayen-agi, ineɣmasen-agi, wigad-agi akk yellan ara iqeddcen di terbaɛt la JSK, wigad-agi akk d ixeddamen, donc wigad-agi ilaq ad ttuxellṣen. La JSK teḥwaǧ iṣurdiyen i wakken, d annect-agi yeǧǧan belli ur d-qqareɣ ara meḥsub zaden iṣurdiyen ɣur-neɣ, ulameɛna akkagi, pour l'instant, ur nesɛi ara yeɛni ugur ameqqran i wakken. Voilà, d wakini, donc, i d l'essentiel i d-yewwi Mass Ɛibud ass-akini, i l'émission n Radio Tis Snat, i d-yettqeddim Mass Ayt Ɣerbi Muḥemmed, yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Malheureusement, ur d-nqḍiɛ ara i lweqt bac ad awen-id-nawi d'autres extraits, et encore, on a le droit à quelques, les règles YouTube, on a le droit, à titre d'information, on a le droit de diffuser quelques extraits, akkagi, et encore, nekkni, c'est l'extrait sonore, hein, c'est pas une vidéo, c'est des images d'archives i d-nesɛedda. Mais, meḥsub, à titre d'information, n'importe qui, il peut reprendre les vidéos, l'information, il peut reprendre ayen nniḍen. Même nekkni tura, wwiɣ-d acḥal d abrid des entretiens exclusifs, llan wid i ten-yewwin, wwin le sonore kan, ur wwin ara l'image, ur cettiɣ ara fell-asen, parce que ils ont le droit de reprendre quelques extraits, hein, c'est pas intégralement, c'est interdit, c'est une atteinte au droit d'auteur. Mais à titre d'information, à titre artistique, tzemreḍ ad d-tawiḍ une chanson, ad s-tbeddleḍ bac ad tesseḍsay, neɣ bac ad s-tefkeḍ un sens, neɣ ayen, dinna, c'est pas une atteinte au droit d'auteur, di les règles i texdem YouTube, donc dans la législation américaine, et la législation américaine, c'est la meilleure en matière de protection des droits d'auteur. Donc, voilà, c'est tanemmirt, en plus de ça, donc, tadwilt-akini i ixeddem Mass Ayt Ɣerbi Muḥemmed, d yiwet tedwilt ifazen, ɛla kulli ḥal, ixeddem-itt di 10 armi d 11, ur cfiɣ ara ma d takini diɣenni d tadwilt i d-yewwin, yecba-d Rebbi d netta i d-yewwin diɣenni Mass Zetchi, abrid iɛeddan, asmi i d-idéclaré belli, amer lebɣi, ur nettak ara le titre de champion, taggara yefka le titre de champion, u d netta akked Medwar i yefkan le bouclier. Donc, voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini dans l'immédiat ɣef wayen i d-yewwi Mass Ɛibud Milud. Donc, mazal tamsalt-akini, tamsalt n la menace-akini n la LFP, ur neẓri ara ar wanda ara teffeɣ, amek ara teffeɣ, ad iḥudd Rebbi kan timsal-akini. Tura uqbel ad nɛeddi, balak llan wid ara d-yessiwlen, yella yiwen yessawel-aɣ-id zgelli, wakini d Murad i ɣ-d-yessawlen di Fransa. Nenregistré-t-id, nenna-yas ad awen-t-id-nesɛeddi, ad teslem d acu i d-yenna Murad, di Drancy waqila i ɣ-d-yessawel, ma ur ttuɣ ara, ad as-id-nsel i Murad, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem ula d kunwi. Donc, azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Murad di Drancy. Iban, ɛeslama-k a Murad, ça va? Ça va, lḥemdullah, kunwi ça va, kunwi umaraki? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek, ma yella, amek i ttilint tlufa dinna di Drancy, ça va? Ça va, ça améliore a Dda Muḥ, ça améliore, ça va. Eh ben, très bien. D acu? Oui, oui. Inchallah. Inchallah, lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen. Donc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa deg wayen i txeddmeḍ akk a Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, on a les événements qui se passent en Algérie, soit la JSK, soit le football algérien aussi. Eh ben, merci, Merci. Donc, un peu le sujet, soit par rapport à la fédération, soit par rapport à la JSK, soit par rapport, je suis bien, c'est un tir JSK, comment c'est JSK, ils ont vraiment. Oui. Donc, je suis un peu dégoûté avec ça, parce que je vois qu'est-ce qui se passe en Algérie, vraiment, c'est honteux. Voilà. Ah oui, c'est honteux. Puisque la JSK, elle a commencé les entraînements 10 jours avant de commencer les équipes. Nekkini ur ẓriɣ ara iwacu c'est interdit de commencer les entraînements, kini les tournois, kini dinna ɣur-neɣ taddart neɣ pas loin d'Akbou. Xedmen ussan-agi les tournois, y a pas de bavette, y a rien du tout. En plus, da Muḥ, le stade, la commune, la mairie, ça veut dire, le mairie n'est pas intervenu, donc normalement, c'est normal. Pour moi, c'est normal. Absolument, oui. Leɛben les tournois en Algérie, soit à Alger, soit à Constantine, à Oran, partout, leɛben les tournois ussan-agi. Absolument. Llan les supporters, ulac, ça veut dire, ulac les médecins, ulac rien du tout. Donc, ils ont joué des tournois da Muḥ. Oui. Ulac akk acimi, wihin, ɛtihin. Oui. Et JSK en plus, JSK Bouzellagen, je crois, da Muḥ, ila ṭṭbib, ila le suivi, xedmen akk, amek i s-qqaren akken, akk les possibilités, il y aura pas de wanata. Oui, oui, absolument. Et en plus, ma tebɣiḍ, président de la piscine, donc, nous, c'est ce que ça, il n'a pas dit, normal, le président de la piscine, kif kif. Oui. Non, oui, oui, tout se passe bien, يعني، الحقيقة, hein. Voilà, il y a pas de, ulac, JSK, c'est l'hôtel, di waḥed-nsen, tuɣ le stade, il y a pas d'accès pour les supporters. Oui. Kečč ḥaca les joueurs, on connaît ça, tu peux pas accéder à, mais donc, les supporters, les joueurs, ils sont encadrés, soit dans le stade, soit à l'hôtel. Absolument. Ma d wayen, au niveau de la Coupe de la CAF, nekkini JSK, wallah, j'ai pas envie de la Coupe de la CAF. Oui. Oui. J'ai pas envie de voir, hein. Oui, oui. J'ai pas envie de la Coupe de la CAF parce que chez nous, ad teddu-d kan i championnat de Lezzayer. Imagine, da Muḥ, ilindi avec 16 équipes, on n'arrive pas à terminer le championnat, c'est l'ilindi, c'est l'ilindi. On n'arrive pas à terminer le championnat, zik, la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Afrique, les matchs de retard, l'équipe nationale. Oui, oui. Donc, est-ce que, je crois qu'il y a 38 matchs. Absolument. Il y a 38 matchs de, imagine JSK avec des jeunes, 21, 22 ans, 23 ans, maximum. Avec le championnat, 38 les matchs, 38 matchs. Oui. Nous, ça, c'est là, l'Afrique, mačči dinna. Mačči d l'Europe, ad truḥ l'Allemagne, l'Espagne, juste à côté, ad truḥ ṣṣbeḥ ad tuɣal tameddit. Ad ruḥen 5 yam, 5 yam, neɣ 6 yam ur ttuɣalen ara, ad tuɣalen sɛan un match du championnat 2 jours après. Absolument. Et des jeunes qui yewwi-d Rebbi JSK, wallah, mačči, yeɛni, supporter JSK, je suis un supporter JSK, usiɣ-d acḥal tikkal, le dernier match i nẓer, c'était la JSK, isem-is, JSK Belɛebbas. Oui. Coupe d'Algérie. Mais nekkini, qu'est-ce que je vois, JSK, c'est pour ça qu'il a pas participé. Mačči, je suis pas contre la famille, je vois participer par rapport à les joueurs jeunes. Oui, oui. Parce que 38 matchs, d'abord, plus la Coupe d'Algérie, plus les matchs de la Coupe d'Afrique, les jeunes de 20 ans, 21 ans, ad ilin KO. C'est ça. Déjà la fédération, il y a beaucoup de risques. Comment ils vont jouer. Il y a comment, d'abord ? Il y a beaucoup de risques. Il faut, ouais, mais il y aura du championnat, il y aura du championnat normal, c'est-à-dire à partir du mois de novembre. Mais je vois pas comment des jeunes, est-ce que c'est tout ça, là, des équipes, même des Mouloudia d'Alger, l'équipe réserve, non, c'est de l'ASM, par exemple. Mais ur zmiren ad lɛeben Coupe d'Afrique, ad rnun 38 matchs, plus la Coupe d'Algérie. Oui, oui. Absolument. Même zeɛma c'est d'expérience, Daoui, il n'y a pas d'expérience, il a pas d'idée de nous. Absolument. Le problème, par exemple, est-ce que c'est qu'ils vont jouer championnat à la Coupe d'Algérie ? L'année prochaine, Inch'Allah, ils vont essayer de participer à une Coupe d'Afrique avec l'expérience d'une année ensemble. Absolument. Ils vont être mûrs de la JSK. Oui, absolument. Qui je vois, par exemple, JSK, moi, je participe à la Coupe de la CAF, je vois la fatigue des joueurs, parce que là, c'est des jeunes, ouais, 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 ouais. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, enfin, d ṣṣwab. Et on parle de la fatigue parce que l'Afrique, Mohamed Chine, juste à côté, hein. mačči à côté de la porte. Absolument. Ma tleɛbeḍ la Zambie, ma tleɛbeḍ lak les équipes n Nigeria, neɣ Niger, il faut aller, le voyage, ça va, donc, quand t'arrives, t'as pas le droit à ça, les matchs. Il faut jouer les matchs aussi, le championnat, les matchs de retard. Absolument. Parce qu'en 38 matchs, t'enchaînes la fédération, d'enchaîner des matchs derrière les matchs. Oui, oui. Les matchs, l'équipe va dire que de moi, يعطيك الصحة Dda Muḥ. Merci. Bonne continuation pour la JSK, إن شاء الله. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Ṣaḥa Dda Muḥ, à la prochaine, إن شاء الله. Merci beaucoup. Aya, bslama. Voilà, tanemmirt, tanemmirt. Donc, yessawel-aɣ-d i Drancy, voilà, tura, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam kunwi ad d-yekki, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagi srid, ad d-nawit ayen ilaq ad t-id-nawi. Uqbel kan ad ɛeddiɣ, peut-être, bac ad tebdum ad tessawalem, lexbar-agi yesseḥzanen i d-yeffɣen ass-akini, d lexbar-akini n ulɛab aqdim Ḥaǧ Racid Zeɣdud, ancien joueur de la JSK, yewweḍ-n leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Donc, ass-akini yettwanḍel normalement ɣef lewhi n 5 di tmeqbert n Medduɛa, akka d-yedda dakini d, amek i s-qqaren, surfet-iyi, yella wi d-yessawalen syin-a, voilà. Ṣber-iyi kan dqiqa, ad uɣaleɣ ɣur-k a Ɛebdennur. Donc, akka d-tettwalim, wagi c'est un message de condoléances i texdem la JSK ass-akini, tɛezza tawacult n Racid Zeɣdud, ad t-irḥem Rebbi, Ḥaǧ Racid Zeɣdud, ad t-irḥem Rebbi. Tura yessawal-aɣ-id dinna, waqila d Ɛebdennur, ur t-id-ṭṭfeɣ ara. Ɛebdennur. Azul, lɛeslama-k a Ɛebdennur, amek i tettiliḍ, ça va? Azul a Dda Muḥ, ça va a Dda Muḥ, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Wellah, ça va a Dda Muḥ, labas. Eh ben, lḥemdullah, amek? Acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Ass-agi newweḍ-d armi d tamurt, neẓra-d akk tamurt, neẓra-d akk tigzirt. Twalaḍ, ah? Nekkes-d lxiq i tmurt ass-agi. Ah, bah, très bien, très bien. Ur d-tewwiḍ ara lḥut i Tigzirt? Ala? Ur d-tewwiḍ ara lḥut, ssardin neɣ lḥut, lḥut, lḥut. Wellah, ar nufa-d mkul lxir, nɛedda-d ɣef Mizrana, nufa-d la famille-ina, lbexsis, tikermusin, nufa-d kullec. Ah, bah, très bien. A xuya, ad tt-isdum Rebbi, ihi. Voilà. D acu ara ɣ-d-teḥkuḍ ass-akini, tamsalt-akini, la menace à la LFP, d acu i tettwaliḍ deg-s? Est-ce que la menace, Normalement, wala Dda Muḥ yenna-t-id Ɛibud. Nnig Ɛibud, d acu nezmer ad d-nini? Normalement, ad tɛelmem ayen yelhan. Absolument. Normalement, c'est un bon exemple. Bien sûr. Nekkni, contraire, nettavansi wayen yelhan, mačči wayen n diri. Absolument, absolument. Tecfiḍ acu i yeqqar Dda Muḥ chaque tadwilt. Ak ma wala les anciens, am wagad, am Ɛibud irkelli. Swa s imeslayen-is, swa s uxeddim-is, ttkileɣ d acu xeddmen. Absolument. Wala ilaq a Dda Muḥ ad tɛelmem, ad tɛelmem. Ad tɛelmem amek leḥḥun, amek xeddmen, amek ttavansin. Absolument. D awal lɛali. Oui. Déjà, ma lehdur-is zeddigen, kullec zeddig. Ma axeddim-nsen zeddig. D awal lɛali. Yesɛa l'expérience, kkren-d dans des valeurs justes, honnêtes, l'honnêteté, la loyauté, et cetera. C'est ça. Kul timura nniḍen a Dda Muḥ, lɛibad am wagi d kermen, ad ten-kermen. Bien sûr, bien sûr. Xaṭer yewwi-d ajdid, yewwi-d ajdid, acḥal di tura ssawalen, ḥebsen sport, ḥebsen akk llan atan. Ah oui. Amer d lebɣi, c'est un bon exemple. C'est un problème. C'est un problème de connexion. C'est un problème, hein. C'est un problème de connexion. Neɣ d anwi k-id-yessawalen? S anwi k-id-yessawalen imahat? L'appel i d-ikecmen daxel, ouais. Voilà. Fehmeḍ a Dda Muḥ, normalement ad tɛelmem, ad tɛelmem lɛibad am wagi dagi. Oui. Mais amer ad uqmen, amer ad sanctionner la JSK, d acu la sanction, yeɛni, tettwaliḍ akka ad tt-xedmen? Acu, tura ma win ixedmen a Dda Muḥ ayen yelhan. Ad tɛaqbeḍ. Ṣafi, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ma tmuḍin, ahani, normalement d ayen yelhan i ixeddem, ad ruḥen akka i dinna, ad as-nernu contrôle ad walin. Ma yella tmériti la JSK ad tɛaqbeḍ, ad tɛaqbeḍ. Ma tafeḍ daɣen ur tessexṣer ara. Ilaq wagi kan ɛaqeb, wagi kan heddren fell-asen. Absolument. Xaṭi. Oui, oui. Eh, quand même. Kan ttwaliɣ d ayen yelhan i xeddmen. Ttwaliɣ les moyens i xedmen ukelli, de toute façon, i l'Europe qlil n trebbaɛ i ixeddmen akkenni. Non, visiblement, i nettwali les images i d-yeffɣen dihin, les témoignages i d-yewwḍen, nnan-ak kulci xedmen-t dans les règles, c'est quelque chose de formidable, voilà. Ouais. Eh ben, ncallah, terma termna ɣur-neɣ Dda Muḥ, akka. Mais tura ur teẓriḍ amek diɣenni, ha? Imaginons ad xedmen une sanction, la sanction-nni diɣen ad yekker fell-as herwel. Tili Dda Muḥ ma xedmen ayenni. Ṣafi, donc, lḥaǧa nniḍen, mačči d lḥaǧa nniḍen i yellan, mačči d ayenni. Tma ǧa ur sen-yeɛǧib ara, ur sen-yeɛǧib ara wayen yellan txeddem JSK. Parce que, ala, akka Dda Muḥ, aql-aɣ d iqeṣṣaren, ad nerǧu acu ara d-xedmen nutni, amek ara ɣ-d-xedmen nutni, amek ara yamuṣin nutni. Acḥal i as-ssiwḍen akka ḥebsen ddukkan ara lḥal, la? Oui. Ata la Coupe d'Algérie, ur ɣad ddukkan lḥal. Ad tkemmlen as ltiraj, as taki, as taki, as-ssiwḍen, mačči yiwwas, ha? Non, tura, nekkni le rôle, la JSK tesɛa lkuṛaǧ, tekker tebges ɣef yiman-is, ad tkumaṣi ad txeddem. Ad tprépari. Yerna acu i k-yenɛiwen? Yenna-k même tarbaɛt ara iparticipin à la Coupe d'Afrique. Déjà bac ad tprépari acḥal n lweqt i s-ilaqen. Oui, oui. Ur ttilin ara. Ma tkumaṣiḍ la compétition, tkumaṣiḍ ad teɣliḍ tlemmast unnar. D ṣṣeḥ. Ils vont partir amoindris. C'est-à-dire ad ruḥen avec des forces, ad ten-ɣelben wiyaḍ. Xaṭer ayɣer nekkni a Dda Muḥ, la plupart tirebbaɛ-nneɣ, acu xeddment? Akka l'essentiel ad ttekkiɣ, l'essentiel ad ttekkiɣ kan, ur ttwalin ara amek ad xedmen isem, amek ara avansin. Xas ad ffɣen les premiers tours, ur nḥerwan ara. Netta, Ɛibud, nekk fehmeɣ-t, d ayen i mu yettḥezzib, nekkni d aḥezzib i nettḥezzib a Dda Muḥ. Ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Ad nheggi taɣuɣa, ad nheggi la coupe, ad nheggi kullec. Absolument. Akka. Ad d-ifk Rebbi ayen. A Dda Muḥ, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ ara d-iɛeddin. Akka, a Dda Muḥ. Merci. Akka, ṣaḥit a Dda Muḥ. Ṣaḥit. Tanemmirt i Ɛebdennur. Walaɣ Muqran iceyyeɛ-aɣ-id un message par Viber, yenna-ak, on veut intervenir, a Muqran, si tu veux intervenir, tu n'as qu'à appeler. Siwel-d s Viber a Muqran, acḥal ay k-id-nesla ara, ur ẓriɣ ama d kečč i ɣ-d-yessawalen di les États-Unis. Asawaḍ ɣur-k ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ a Muqran, atan asawaḍ yelli, ulac wi d-yessawalen akka i teswiɛt. Voilà, Muqran, atan Muqran. Azul a Muqran, lɛeslama-k. Ahla Dda Muḥend, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ? Ça va? Aql-aɣ. Wellah ar yiwet yiwet, i kunwi akk dinna, amek? Ça va, lḥemdullah. Iɣab ṣṣut-ik acḥal ayakini, ur ẓriɣ, nniɣ-as, ɛni tɛerqeḍ i Marikan neɣ amek? Ah, da, nekkni tamurt-agi, dagi a Dda Muḥend, ẓriɣ amek terji ddunit, ixeddim, acu, rnu le décalage horaire-agi cwiya, wa, 5 sswayeɛ, nekkni dagi attan d 4 tmeddit. Acḥal ssaɛa dinna ɣur-k tura? Acḥal ssaɛa ɣur-k dinna? 4:30 tmeddit. 4:30 tmeddit. 4:30, ça va, normalement, ça vous arrange une émission akkagi, neɣ xaṭi? Kaman akka, tikkelt d axeddam l'après-midi, ṣṣbeḥ akka. Tura nettabaɛ, xas akken ur nettili ara direct, nessemḥas i les émissions quand même. Ah, wa nettabaɛ. Eh ben, très bien. U daɛni tikwal, daɛni akka, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Akken i qqaren, ad monopoliser ara la parole. Absolument. Akka, d'ailleurs, nettsellim akk ɣef imsefliden akk, l'émission n tedwilt-agi-inek. Eh ben, tanemmirt. Nessawaḍ-asen akk sslam, kul wa s yisem-is. Voilà. Ma tenniḍ a Dda Muḥend, wellah ara k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ddabex uḍar di tmurt-agi-nneɣ, tin ur yesɛi ad iqɛed. Axaṭer ayen akka imḍebbren-agi, ur ṭṭfen tarbaɛt la JSK comme un exemple. Absolument. Atan la Coupe d'Afrique, am akken i d-tenniḍ iḍelli, ad bdun championnat, une journée ad kecmen ɣer la Coupe d'Afrique. Di yeɛni Rebbi, di ḥala am tagi tura, ad terǧuḍ le résultat, neɣ Ma yebda championnat le 15 novembre, le 20 novembre ad leɛben la Coupe d'Afrique. Il y a quatre clubs, quatre clubs ad leɛben la Coupe d'Afrique le 20 novembre. Dɣa si Ḥayam tagi, a Dda Muḥend, ad nettṛaǧu dɣa ad nṣer représenter, neɣ ad nxemmem les résultats, neɣ on va avancer le tour prochain. Oui. S la catastrophe am tagi. Là, c'est terrible, hein. Eh, c'est terrible, akken kan ṣaḥ, nnuɣet deg imḍebbren. Oui. Nnuɣet deg imḍebbren, ama di la ligue, ama di la fédération. Ur fhimeɣ ara nekkini, wallah, ak d-iniɣ kan ṣṣeḥ, wallah, nnuɣ-as tamurt-agi-nneɣ, igumma ad d-ifk Ṛebbi imḍebbren ara tt-iqeɛɛden. Ncallah, ncallah ad d-ilin, d assis ad d-ilin, d assis ad d-ilin imḍebbren ara tt-iqeɛɛden. Akka, wallah, ma, wallah, ma d yiwet tfawt ad tt-id-xiḍen. Mačči d yiwet. Teqqers partout. Oui, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣlaḥ quand même. Et au lieu d'encourager les sportifs, nnan-ak déjà sin ad ldin les infrastructures, atnaya les Jeux Olympiques 2021, ça sera une année chargée sur les événements sportifs. Oui. Atnaya la Coupe d'Afrique des Nations. Atnaya les Jeux Olympiques. Atnaya les éliminatoires à la Coupe du Monde. La Coupe d'Afrique des clubs. Oui. L'Espagne, anda lkuruna, Dda Muḥend, ixdem axeṣṣar, ixdem ravage. Absolument. L'Espagne, atan tura akka, di mois de septembre, neẓra ma yekfa championnat. Oui. La Tunisie, Maroc, ad nruḥ ar l'Europe, ifna, ad nmuqel lǧiran. La Tunisie, Maroc, mi kfan, championnat kfan. Kfan, kfan, xedmen les matchs à huis clos, xedmen les mesures sanitaires, kfan. Absolument. Nekni mazal nettneḍ neddawar, atan les plages ldint, atan inater kulci yeldi. Oui. U yerna ce n'est que des entraînements à huis clos, ulac le regroupement. Yeɛni tamurt-agi-nneɣ, mi yella yiwen yebɣa ad yerr ad yesɛu un exemple, terẓem. Oui. Anda acu yellan? Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ma d l'émission n ṣṣbeḥ-agi, wallah, d la chaîne 2, wallah, ad tt-nrati nekkni dagi, c'était di 5 n ṣṣbeḥ, da ceggeɛ-asen un message, la page-nsen sportif, sɛiɣ akken kra n yimeddukal-iw dinna, ttsellimeɣ fell-asen, ama Muḥemmed Ayt Ɛerbi, ama d Ɛmer Uksili. Oui. Nniɣ-asen, ceggeɛ-asen un message, ama ad s-d-xedmen la rediffusion di la page-nsen. Bien sûr, ilaq ad xedmen akka. Qqaren-as les podcasts, waqila. Podcast. Oui, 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 oui. Voilà. Ad ussan ad wwin-d Tufiq Mexlufi, xedmen-d les extraits de l'émission par Facebook, en live, en direct. Voilà. Ils auraient dû ad tt-id-xedmen, ad tt-id-ɛiwden. Wallah, wallah, xas, wallah, ad tt-nrati. La, nrati, dommage. Fi 5 n ṣṣbeḥ, ayen, dommage. Ça me fait rien. Ah, kan, en tout cas, ma Dda Lmulud, quand même, yessen ad ihḍer, d aḥeddad n wawal, donc, Non, ihḍer-d normal, yefka-d akk, yerra-d akk toutes les, il a donné toutes les réponses, même ɣef les joueurs, individuellement, yewwi-d fell-asen, wid yebɣan ad ṭṭixren, wid, oui, tura kan les joueurs, a Dda Muḥend. Ouais. Les questions de salaire, les questions de salaire, il a motivé dernier, bac ad sneqsen la masse salariale parce que les sponsors, s yiman-nsen sɛan des problèmes, bac ad, nutni s yiman-nsen ssufuɣen ixeddamen-nsen. Les sponsors, llan wid licencien ixeddamen, donc, bac ad iɛiwen, voilà, bac ad sponsoriser akka la JSK. Ihi kan, nekkni, wagi, c'est ça, wagi d l'économie, d tadamsa i k-qqaren, wagi dagi, ma axeddam ur t-ḥwaǧen ara, sserḥen ad iruḥ. Ah, oui, oui. Akka, sneqsen sswayeɛ, ma wayen sswayeɛ tneqs ixedma, sneqsen sswayeɛ, sneqsen nharat n lxedma, ma tnigusiḍ le salaire, akken i nɛawed ad nigusi. Absolument. Akka d l'économie. Akka d libéralisme. Wagi mefhum. Atan déjà ma tettwaliḍ Lmuludiya, CSC, CSC, la compagnie pétrolière, si ṣṣbeḥ-agi d la chaîne 3 Mɛemmer Ǧebur, le manager n CSC, xedmen un maximum de masse salariale, ur ttdépassин ara. Oui, oui, oui. Enfin. Acu kan akka, wallah, yani, c'est malheureux, ma twaliḍ akken Imam Saɛdu di la Défense, akka, lukan ɛerḍen ad négocien, ad ɛerḍen ad d-afen un terrain d'entente, akka, pour la stabilité de la défense, yani, la capitaine, pour stabiliser cwiya l'effectif, mais Allah ɣaleb. Inchallah, inchallah, mazal, mazal, peut-être il y a de l'espoir, hein, on ne sait jamais, hein. Jusqu'à la dernière minute, twalaḍ ula d Messi, niqal ad iruḥ i Barcelone, mbeɛd taggara iruḥ baba-s, iruḥ baba-s ad inégocier Ṭṭalyan, yeqqel-d yenna-as qqim kan i Barça. Ah, c'est ça, hein. Messi tura d'après kra n lexbarat i d-yewwḍen akka, yesɛa la clause n lkunṭra, 700 millions d'euros ara ixelleṣ. Après, avec le corona-agi, lkunṭra ad yekfu mois de juin, la saison. Bah ouais. Pardon, décalé armi d mois d'août, donc akka. Tura nesɛa ad yernu aseggas, renouveler ara, ma akka ad yernu ad yekfu lkunṭra, après ad sera libre de tout engagement pour l'année prochaine. Oui. Après les informations i d-seg. Absolument. Akka tura, espérons, ẓer, est-ce que signé dans un autre club, akka tura, acu akka kra n lexbar i d-yeffɣen? Non, nekk à ma connaissance, ẓriɣ kan belli il allait ad iruḥ ar Ṭṭalyan, ar l'Inter de Milan waqila, neɣ anta. Umbeɛd, mačči, mačči f Messi, ɣef Saɛdu. Ah, Saɛdu. Ah, Messi dayen tefra. Ah, Saɛdu iruḥ ar Lezzayer, yeqqel-d, iɛedda Lḥerrac, iruḥ ar Lemdeyya, yeqqel-d ar winna. Enfin, je plaisante, ah, ttqeṣṣireɣ, ah. Ouais, ouais. Est-ce dans un autre club neɣ aya? Ur ẓriɣ ara. Ur d-yeffiɣ ara lexbar. Wallah, ara ulac aucune information. Aucune information pour le moment. Ouais, ouais, ouais. Donc, voilà. Yezmer lḥal ad yeqqim i la JSK, d'après akken nesla, donc, ils lui ont demandé ad iṣubb di le salaire-ines. Netta apparemment ur yeqbil ara, eh ben, voilà. Ouais. I l'affaire-agi nni n Rennay akked Ṭafni, ṣṣeḥ, ad ruḥen? Normalement ad ruḥen. Wigi déjà ilindi, ilindi, c'était prévu, niqal ad ten-iprêti Crif Mellal pour un club tunisien, pour un club de première division tunisienne. Ils ont refusé. Ouais. Aseggas-agi dayen ifuk le contrat-nsen waqila. Donc, tura, ma bɣan ad ten-iprêti, ilaq ad stenyin de nouveaux contrats. I tura kigi wigi xawas, c'est des enfants du club, mazal-iten jeunes, akka, si on veut la politique sur la long terme. Oui. Ur ẓriɣ ara amek. Wala ma zemreɣ ad ak-iniɣ leḥwayeǧ-agi-ni, ameqqran, voilà. J'étais un peu étonné parce que c'est l'avenir du club. C'est les enfants du club. De toute façon, ad k-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ama d Ṭafni, ama d Rennay, ma ruḥen vers un autre club, azekka, ils auront plus d'expérience, zemren ad uɣalen à la JSK. Même c'est un Inchallah, tura ma ruḥen, ad ruḥen, ad uɣalen. La JSK, paraît-il, avec plus d'expérience, ma ruḥen s tiẓeṭ, ruḥen cḥen, belli peut-être ḥulfan, ur nettwaxlaṣ ara bien, ttselkiten anda nniḍen ttwaxlaṣen kter. Tura les détails-agi, ça dépend amek tella teswiɛt daxel. D ayen ten-yeɛnan. Tanemmirt. Voilà, ɛla kulli ḥal. Tanemmirt. Ihi, dinna a Dda Muḥend, neǧǧa-ken dihinna, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Inchallah. Ah, bonsoir, a dinna ɣer-wen. Aya tufat, aya, beslama. Ar tufat, ṣaḥ. Tanemmirt. Tanemmirt, donc, Meqqran i ɣ-d-yessawalen normalement, yella fi Philadelphie neɣ anda, normalement, neɣ, wala ar ttuɣ ur k-in-steqsaɣ ara, ameqqran anta lǧiha akken i les États-Unis, ansa i d-yessawal. Voilà, ma yella wara d-yessiwlen nniḍen, ass-akini wen-iniɣ ɛyiɣ. Donc, ma yella wara d-yessiwlen, c'est le moment, ma ulac, timacinin ad ḥebsent. Voilà, newwi-d l'essentiel, ass-akini, il n'y a pas grand-chose, c'est un vendredi, donc il faut s'attendre demain. Allô? Allô, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama-k, a wi d-yessawalen? Ɛebderreḥman Si Piri. Ɛebderreḥman Si Piri, Meqqran yessawel-aɣ-id i la Floride, hein. Tura i d-yessawel uqbel-ik. Donc, pour préciser berk, Meqqran yessawel-aɣ-id i la Floride, i les États-Unis. Donc, Ɛebderreḥman, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Labas, i kunwi, bxir akkit? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amin. Amek? Voilà, iḥma lḥal ass-a ciṭuḥ aya. Ah, d ṣṣeḥ, la, niqal iruḥ yeqqel-d usemmiḍ, nḥuss iman-nneɣ bien, hop, yeqqel-d uẓɣal-nni, akka tura, d aẓɣal dagini, ah. Voilà. Akked leḥma ass-agi, d yiḍelli, mais pas yeɛni. Oui. Mais ça va. Voilà, juste pas kan ur nṭewwil ara f lɣaci nayeḍ, bac ad d-kecmeɣ kan direct f ayen ɛnan akkit la JSK. Oui. Bon, nekk ass-a leɛṭil uqcic-nni i yellan deg Marikan, les enfants, les... Mais gguman ad issinen d acu d lbalun, aql-a lɣaci ur ssinen ara d acu d ddabex. Mais deg wasmi d-tekker JSK, ar ass-a, win ara ixedmen l'entraînement yiwen wass, neɣ yumayen, neɣ yurar JSK, ur testixir-it ara, neɣ ur tettpritit ara, neɣ ur yesɛi ara amkan-is par rapport à wiyaḍ, ad iruḥ. C'est-à-dire, amaṣut. Ad tawiḍ amaṣut. Netta d adwir kan di. Sidi, nekbni-d ṣṣura-yi, ṣṣura-nni n yeqqim 3 swayeɛ, ad k-yeqqim 3 yyam, 4, ur t-id-ttakk ara. D adwir kan di, ad testixreḍ. Ad tawiḍ amaṣut ad t-ibnun. Absolument. Le ballon, c'est comme ça. Atan PSG deg leɛmert, teddem ajwar n Dagnas, i tformi. Jamais. Tous les joueurs de PSG ffɣen akk. Win a été éliminé en coupe, en Ligue des Champions, c'est l'enfant du PSG. Oui. Dans le PSG, c'est l'enfant du PSG, tura deg Bayern de Munich. Mačči d Bayern n menwalat. C'est un grand club du monde. Le Bayern. Amek tura, wayi, yurar kan tura deg JSK, ilaq ad ixdem akka yesɛǧab? Non, monsieur, tesɛiḍ ara amkan-ik, il y a quelqu'un qui est mieux que toi, tu pars. Ou akka, ou akka. Et c'est comme ça. Oui, le ballon. Oui, le ballon. Ur teǧribeḍ ara. C'est-à-dire, ur tbuṣiḍ ara, treculiḍ ar deffir par rapport à, ma teqqimeḍ 50, 60 JSK, tekkreḍ tura toutes les catégories dinna, qui n'a rien ramené pour la JSK. Il y a pas de social quand même, a lǧemaɛa, ilaq ad tfehmem yiwet lḥaǧa. Ulaḥ d social, tesɛiḍ amkan-ik, jbed daxel tira, ur tesɛiḍ ara, ad teǧǧeḍ amkan i wayeḍ. Et c'est comme ça. Absolument. Et c'est, Ɛmara, asmi yeṭṭef les bois, yeqqim acḥal n ssna netta d remplaçant deg JSK. Asmi s-d-ifka, tefka-yas tasarut, Serbaḥ, yuran, deg wass-nni aql-i ad yeffeɣ deg la cage de la JSK, i l'équipe nationale i iruḥ dayen yeɛya. Oui. Ibeyyen-d, ibeyyen-d. Alors, nutni, fkan-as les occasions, ur d-beyyen ara, ulac. Mačči yiwen match, mačči, mačči tlata, ulac. Qu'est-ce que tu veux qu'on fasse? Ilaq a lǧemaɛa ad d-awin lexber bac iguma ad avancer. Qui n'avance pas recule, donc netta d reculer, d reculer. Normalement, kan awiḍ un jeune ad yurar neɣ wayeḍ à la place-ik. Ad iruḥ yiwen. Amek iruḥ-d yiwen deg l'autre club, ɣur-k iwi-yak le poste-ik. Donc, iqfez lxir-ik. Oui, absolument. Donc, صافي. Xaṭer ilaq lɛibad ad ttun tayi, l'équipe, non, c'est PSG, oui, atan ssnen-t akk wid yettɛicen dayi, aucun joueur formé di PSG, yeqqim di PSG, un ou deux personnes, à peu près, un ou deux joueurs. Oui. Mais le reste akk ruḥen. Ula ḥedd ur d-beyyen ara, win d axir, hop, ruḥ ad truḥeḍ. Oui. Donc, là, c'est comme ça. La JSK doit être comme ça. Ad nuɣal ar défenseur Saɛdun. Saɛdun, d lɛali, tuḥ yiwen i d-iqqar diri-t, et tout. Mais ma yella JSK ur tezmir ara s 300 millions i yergazen n lɛali, il peut ramener quatre joueurs ou cinq joueurs pour son salaire, ad d-awiɣ xemsa des joueurs. Ad d-awiɣ xemsa des joueurs pour le salaire de Daglas. Absolument. Voilà. Netta, labud ilaq kečč ad teǧǧeḍ cṭuḥ, nekkni ad d-nekk cṭuḥ, akken s inawi, kečč gezm nnuṣ, nekk ad kemmleɣ nnuṣ, ad nili d axxam. Ma yella kečč kan ad tawiḍ axxam complet, ur ttakeḍ ara azgen. Amek ara k-fkeɣ 300 millions, neɣ 250, là, je peux pas te les payer. Déjà, avec les problèmes i tura akked, dans le monde entier, ttṣubbun les salaires. Dans le monde entier. Parce qu'il y a une crise, il y a une crise, normalement, ad fehmen. Normalement, nutni s iman-nsen, xas nnumen deg gros salaire, ilaq ad justifien, ad fehmen iman-nsen belli tella temsalt-agi, la crise-agi. Il y a pas de rentrée, tura, imagine, hein, muqel le championnat, c'est à huis clos. C'est à huis clos, qu'est-ce que ça veut dire ? Il y a pas de spectateurs, il y a pas de rentrée, il y a pas les sponsors qui, ça m'intéresse pas, un match sans spectateurs. Donc, ur yettxam ara, ur yerbeḥ ara le sponsor dernier, parce que l'affiche, c'est, ad ixdem les panneaux-ines, wacu ara ten-iwalin. Min ɣir la télévision. Akini, ça m'intéresse pas, ad xellṣeɣ kter n zik, akini ma yella je sponsorise pour 100 millions, abrid akka yefka kan 50 millions. Donc la même chose, il y a une retombée sur les joueurs, ula d les joueurs, ilaq ad fehmen tamsalt akini belli teṣɛeb, ma ṣubben-asen les salaires, c'est parce que ulac idrimen. Il y a pas le spectacle, il ne produit rien. Tura, depuis 6 mois, depuis 6 mois, yella kra i tessekcem la JSK. Ur tessekcem ara duru. Il n'y a pas de match, tout est à l'arrêt, c'est uniquement les frais. C'est uniquement les frais. Dans le monde entier, tous les équipes. Les frais. Ilaq ad txelleṣ l'électricité, txelleṣ des employés, txelleṣ des joueurs, xas ur lɛiben ara, voilà, hein, il faut. C'est une entreprise, a Ɛemmi Muḥ, c'est une entreprise. C'est une entreprise, tu dois payer tous les charges, tous les charges, les impôts, oui, hinti, hinti, hinti. Donc, ilaq ad d-tawi lexbar, ur texdimeḍ ara. 6 cchur ur texdimeḍ ara. D ayeni, pendant le confinement akk i llan d ayeni, aql-aɣ deg Fransa. Depuis le mois de mars, ils sont pas payés à 100 %. Il y a des 75 % et 84 %. Voilà. Pas 100 % le salaire, jamais. Ils sont au chômage partiel. Oui. Ils sont au chômage de partiel, c'est-à-dire, ma yella meqqer le salaire n dagla-k, tu touches 75 % sur le salaire, ma yella meẓẓi, tu touches 84 %. Oui. Et les 16 %, le 16 %, il va te dire que le mal, voilà. C'est tout. Absolument. Et donc, t'as souvent, qui j'ai connu des milliers et des milliers de personnes, donc il a la khudma, il m'a allé, ça n'arrive pas. Oui. Tura ma yella nutni i yeṭṭalab 300 millions, am ulac xaṭi. A xuya, gma ur zmireɣ ara ad iṣalab, ruḥ ad k-d-fken wayeḍ. Ma yella parce que tura nekkni deg tmurt-nneɣ, les managers, umbeɛd qqlen akk d les managers, qqlen akk d les techniciens, qqlen akk d les spécialistes, qqlen akk. On voit. Ttawin des commissions, oui, oui. Umbeɛd tura, nawi-d lɣaci, tbeddel tura, JSK tbeddel, zik-nni ttawin akk. Ula d win ittuzayen itikiyen deg ubrid, ad yawi lḥeqq-is f ujwar. Ay d-tefkeḍ ṭṭalab ulac akka, voilà, tu vois, tura tfuk tinna. Oui. Il y a, c'est le professionnalisme, c'est un vrai professionnalisme qu'ils sont en train d'installer à la JSK. Oui. Ah, ça fait 2 ans, 3 années, tu vois. Bon, ilindi, parce que, moi, je te dirais les quatre vérités, c'est la faute de la direction, parce que lukan d nekkini d Mellal, ad kemmleɣ deg la politique-inu. Ur ttuggadeɣ ara abrid, ur ttuggadeɣ ara la rue. Netta, il veut satisfaire les supporters, ad sen-ixdem lebɣi-nsen, ad yawi les joueurs et tout, bac akka ad nruḥ à la Coupe d'Afrique. Non, kemmel, ur ttugad ara, kemmel. Truḥ deg ubrid lɛali, kemmel. Jusqu'à présent, txeddem lḥaǧa-nni iqubel. Kemmel, faut pas avoir peur. Oui. Tura, lḥemdullah, atan nesla i Ɛibud, nesla i Ɛebdeslam, nesla i Ǧadet, nesla. C'est des types qui sont mûrs, qui ont l'expérience, hein. Mais c'est normal, ad sɛun uguren, parce qu'il y a toujours derrière lɣaci, qqnen-as qwam, lɣaci, igumen da, labud ttawin akk tapièce. Oui. C'est normal, c'est normal, ula tura ilaq ad, aql-aɣ dagi, ḥaca Lyon, ḥaca Lyon, i yesɛun les joueurs de formation d'Aglas. Il y a Lyon, il y a, à l'époque, c'était Auxerre, et là, Nantes, pas deux fois. Mais le grand cas de Marseille, le Paris, aniwa joueur i d-yulin Marseille? Sɛan les écoles da nutni, sɛan. Lbiɛ akk ttaɣen. Yeɛni ma kini yiwen, c'est un enfant de club. Un enfant de club, mais yefka-d. Ma yella i ɣ-d-yawi zzyada, oui. Ur nettserriḥ ara. Mais ma yella tzemreḍ ad d-tawiḍ yiwen U15 axir-s. Ma win U15 azekka la chance. Mais des fois, il faut être réaliste, deg ddunit-agi. Neɣ ad nexdem le social kan, ulaḥedd, non, il faut être clair. C'est pour ça i yegguma ad yeqqim le football n Agla-nneɣ deg tmurt. Iqqim-d tura, fina tayturist neqqar akka-yi, sanctionner, ur zmiren ad sanctionner. Il n'y a pas une loi parce que C'est le wali qui décide. Oui. Et le chef daïra et le maire. Ma yella iẓra c'est pas normal, ad t-iḥbes deg l'entraînement. Ata le PSG, ẓriɣ acḥal i sɛan les cadres le PSG, les joueurs, six joueurs. Le PSG, ça a six cas de les joueurs d'Anglès. L'équipe nationale française, ça a trois cas. Tura, ça y est, tura, la France. Normal. Ça, normal, bien sûr. Bien sûr, swexxer-it, swexxer-it, ad iruḥ ad idawi, ad idawi. Voilà, c'est tout. C'est tout. Le PSG sɛa setta. Atan Ṭṭalyan tura, Ṭṭalyan, ma yella d ɛni, ad s-reportin le match-nni contre Marseille. Voilà. Win les replay, Lens daɛen tesɛa. Ma yella, mais ça veut pas dire ḥebsen l'entraînement, ḥebsen championnat, non. Hellek, ad tekkseḍ ar dihin, ad ddmeḍ wayeḍ, ad ixdem, ad isoigni akka i d-tenniḍ akkenni, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ad d-yeqqel ar umkan-is normal. Yernu wakini, c'est pas la compétition. Wakini, c'est une question d'entraînement. D'entraînement. Donc, c'est pas, ça n'a aucune conséquence sur le championnat. Voilà, les entraînements, il a respecté le protocole sanitaire, yuɣal, il n'a pas, ad icawer la LFP, neɣ ad icawer flan, neɣ ad icawer flan. Jamais. Raison de plus. Ah, mais moi, raison de plus, c'est-à-dire, mačči le championnat, vraiment. Atan tura les avions, i d-yettruḥun syin deg Lezzayer, i yettruḥun syin. 160 personnes à bord. 160, widak, maɛlic. Deg yiwet texxamt, akk nejmaɛ din. Wigi deg le stade en plein air, deg le stade en plein air, yiwen deg Suq Ahras, wayeḍ deg Ɛennaba, yiwen deg Sṭif, yiwen deg Lezzayer, yiwen deg Tizi Uzzu, c'est-à-dire wessiɛ le stade. S-tiniḍ, neɣ oui, c'est des rendements de compte kan, c'est parce que xaṭer c'est la JSK i d-izwaren, qui a le professionnalisme. Non, inchallah. Ad ruḥeɣ akka tiddma, tger-agi n uxxam, ad qqim din, trini zdaxel akk. Mais c'est pas comme ça. Au contraire, Walid At Ɛibud, tceyyɛem une commission ad tḥefḍem, ad teẓrem amek i tetteddu. Ttakren-d medden les idées, akren-d l'idée. Akka, a ɛemmi Muḥ, akken Merci. Ḥayt ad d-ifk Rebbi akkit leqwam. Inchallah, inchallah. Merci, allez, bonsoir. Tanemmirt. Donc, akka i teslam, ula d kunwi tzemrem ad tessiwlem, mazal-aɣ kra, xas yeɛni qrib nessaweḍ tasaɛet tamezwarut n Fukis, yecba-d Rebbi ur nettɛeṭṭil ara ass-akini, ḥaca ma tessawlem-d, tɣawlem-d, ad iniɣ kan, ass-akini, ɣef ass-akini yerza ar Uqbu, yewweḍ ulɛab Yuba Agyab, yewweḍ iḍelli, niqal ffɣen-d isallen, sya u sya, heddren fell-as. Taggara, ass-akini, la communication n la JSK tedker-d belli yewweḍ, akka t-id-tettwalim, tteswira i d-tessufeɣ la JSK fell-as, tenna-d, il a rejoint le stage à Akbou. Voilà, donc, d wagi d l'essentiel n wass-akini, normalement, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Neɛya ass-akini, ɣef 9 alamma neɛya, ass-agi neɛya. Donc, je suis obligé ad neḥbes tadwilt, on ferme le Viber. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, s tedwilt nniḍen, s isallen nniḍen, ad d-netbeɛ. Ṣṣbeḥ ad awen-id-nawi la revue de presse, akken nwulef, ad d-nawi la revue de presse. U tameddit ad d-nuɣal, ma nezmer, ma ur neɛya ara, ad d-nawi ɣef, amek i s-qqaren, ad d-nawi akka, en direct, une émission, ad d-nwali d acu les réactions ara d-yeffɣen akk azekka, surtout tamsalt-akini, le communiqué n la LFP, kul yiwen amek i t-yefhem, ad t-id-nwali azekka. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.